Hlopha sa Sundowns se entse mosebetsi. Le sebeditse Shaluli le banna, le sebeditse Jali, le entse mosebetsi. Morena, moshemane ile nga kena mono, bea ka hare, o sebeditse moshemane wa ka. Fela hona le ntho e ke ratang ho Sundowns. Sundowns e sebetsa ka banna ba na le boiphihlelo ba 20 khore ba dulang ha ba qeta ho bapala ebe ba ilo sheba hore na ho bapetswe jwang. Le pele ba beha sehlopha se tlang ho bapala ba re ho banka hora le metsotso 30 ba ntse ba lokisa hore na ebe ka jeno ho tla thiba Onyango, ebe ka jeno ho tla thiba Peterson, ke mang ya tla bapala nomorong ya bobedi, ke mang ya tla bapala nomorong ya bone, nomorong ya botse, ebe ka jeno tla kenya Serino mane, morena re mo kenya neng, khore ba dula fatshe ba rale. Ha o bapale fela ba ba beha ka ho ya ka matla a bona. Tla ba bima ho hlola hlopha sena sa Sundowns. Tla ba bima haholo kwano league ya Afrika Borwa. Ha ke sheba ka mo ba tsamaisang Sundowns ka teng, ba nkile tsela e sebediswang Germany le bo Belgium. Ba nkile tsela yeno ya hore sehlopha o sebetsa le sona jwang. Germany mane hlopha tsa teng mokwetlisi ha mong. Hona le batho ba bangata ba mo thusa, o ka fumana hlopheng se le seng e le batho ba bo robong. Bana bao le a tseba le ba bitsa jwang le ke technical support. Ba dula ba sheba, ba tsamaya ba sheba hore mona ha ra bona mono hona le ba shebang dibapadi tse ntjha, hore na sebapadi sena re ka molata kae. O botse o bodo doski man moshemane o na hlabang dintlha le nyelenyele sa bile ba tla o tsamaya hlopheng seno ke a opola se wa se bapallang. Sundowns se sebetsa jwalo. Ha o tlo kena scheming ba dula fatshe ba shebe hore na eno re ka mo kenya na. Ba shebe ba re no mona thapelo o tla kena, mona o tla loka, o sa lokile. Ebe bekeng ena re ka bapadisa Peter Shalulile hobane ka re ba se ba mo tlwaela ba mo tseba ba etsang ne re ka mo kapara mo tshwara hanyane fela. O re ntate Ntate se etsang hore Sundowns ebe mohlodi ka nako tsohle ke diqeto tseo ba di nkang. O re ha ba tshabe o nka diqeto, hape ha bana le letswalo la o khalima sebapadi, ha bana le letswalo la hore ba bue le sebapadi ba se bolela hore mona ha o etse hantle, mona ha o etse tjena. O re ke ka moo ba sebetsang ka teng. Ha ona hore o ka tsamaisa hlopha se solo jwalo ka Sundowns o hloleha ho nka diqeto. Ke batho ba nkang diqeto. Mme ba le jwalo ba tsamaisi bana ha ba tshabe ho nka qeto. Ha ona a shebang e mong a re a batle o iketse ka yena o lokile, e mong mane ke yena ya sa lokang ya tla re ho wena dula bencheng. Ha le sebetsa le bangata le ba tsamaisi le tshwere hona le tla batla o iketsa e ka o lokile. Jwale ka le hlonolo ba sebetsa ka o tshwana. Ha ba re monna o ya bencheng, o ya bencheng. Ha ba re ha re o kenye ka jeno, ha re o kenye ka jeno. Ha ona tla potela ka morao ka pa tla tshaba a khore yena iketse motho a lokileng. Ho ba jwalo bathong ba bang. Motho a iketse gudi hore a ke nna tshwantse batho ba bantsheba mona sehlopheng sena ba bona ke le motho a lokileng ya sa buing ka tsela itseng, ya sa ba khalemeng ka tsela itseng. Ha hona mo tla ya teng. Ha hona mo tla teng ka ntho batlang o etsa. Ha hona ntho tla e fihlela. Zwane hona jwale o Chiefs man o buile nnete. A re ha rena dibapadi tse ka bapallang Chiefs. A re ha ke bui hampe mpa ke bua nnete. Ha rena dibapadi
tse ka bapallang hlopha sena se seholo Kaizer Chiefs a re ke bue hampe a re hadiyo re lokela ho fumana dibapadi tsa boleng bo hodimo tse ka bapallang hlopha sa Kaizer Chiefs re lokela ho ba fumana ke lemo tse 7 Kaizer Chiefs sa fumane mehope lemo tse 7 tsa tlala re leboha Sundowns re leboha haholo le entse mosebetsi o motle le entse mosebetsi ke a kholwa le ha le qala hape ka mora kgwedi tse 2 utlwa hona jwale le ilo etsa ona mosebetsi o hobane le a utlwana mo mamedi ha o sebetsa jwalo o tla ba mohlodi ha o sebetsa jwalo gore o sa etse ntho ka pelo e mpe empa ntho ha ile mpe empe ntho ha ile yona ke yona o ska wa tsaba jalo thata ba batho ba rona re ho ditshila le mona ditrateng di masipala di shebile mo di shebileng teng hobane hona le motho ya tshabang gore nke qeto re monna nye wena wa tloa mona o tsebe ntho ntso yetsa jalo ha o tshaba ho etsa jwalo o batla ebe motho e mong gore nna a ke no yetsa ntho o batla ho shejwe motho mongwe ra yenwa tjena o ke wa loka o ke kwa sebetsa jwalo ha o fuwe maemo a re o etse mosebetsi jwalo tshwantse o eme o yetse o sena le letswalo se ka batla ho sebetsa le batho na le letswalo hona jwale metsotso e 22 ya ntle fela le ba o reng ya pele Sundowns ke eno ha e tsamaile ba sebetsa o tsore Steve e ne le teacher ne le mosuwe motheo